Twakwakira munonga omu makuru agacencwire. Webare kutwegaitaho eshaaha za 2 ez'omumwabazyo, kandi amaziina ndi Esther Ahurira. Ebiro na 25 okwezi kwa 10 2020, izooba eri n'erya Sande. Turikutandika amakuru gaitu agacencwire, abeetsimbire omu karuuru ka NRM omu disitulikiti eya Rwampara bajumirire ekikorwa kya RDC Emmy Katera Turyabagyenyi ahabw'okugwera orubaju omu karuuru k'ekibiina ekya NRM akahweire. Ebi babigambire babaire bari omu rukiiko rw'okubugana ababaire beetsimbire, orukiiko orukuriirwe enganzi y'eihanga Dr Ruhakana Rugunda. Kateera n'omwami Opio, otagira ngu abantu nibabanga, kwonka nimurenzya. Dr Ruhakana Rugunda ahikire omu Rwampara kugarukanisa ababaire beesimbire omu karuuru ka NRM. Aba boorekire ngu RDC Emmy Kateera Turyabagyenyi hamwe na DPC wa Rwampara Opio nibo baatabangwire akaruuru kaabo. Nyowe nkareeba obwebembezi bwa ba RDCs bingi bingi. Ekintu eki Mr RDC yakozire aha izooba rya election, tihaine RDC ou nayenda areebiremu. Tukaraara na RDC omu kizimbe omu, omurimo gweye gaburi akaba nashusha nka agent. Onashuba DPC niwe araragiire abararonda aka Museveni. Abantu abu nyine omu Rwampara, Mr Ruhakana Rugunda n'abantu baingi. DPC nibyo abantu bagamba. Obwo shi omu Rwampara timuturondamu DPC orikumanya ebizibu byaitu, kwonka ogwo nawe akagyenda akaza kutebeekanisa ebyabo. Nibenda kusiga baatwitanisa. Bagira Abanyankore nibagira ngu waaba n'okutondora enkokora okugirya nootandikira ahu ebarikiire. Twamureba n'omunyakishuba n'omubiihi. Mbwe shi yaabiiha Prime Minister naakusiga ow'egomborora, naakusiga chairman LC3. Enkoko ekanywa amaizi omu ihangwe eti ninyoreka ki? Ruhakana Rugunda agizire ngu ekibiina kya NRM n'ekya buri omwe kandi baine obusingye kutoorana omuntu ou barikwenda. Eky'okugira ngu Purezidenti Museveni ayohereize X, CEC eyohereize Y, Rugunda ayohereize Z, ekyo mukyeberwe kimwe. Oraakigambe naaba naabeiha. RDC Emmy Kateera Turyabagyenyi naagira ngu ebi byona n'ebishuba ngu akaba naagyezaho kurwanisa okwiba akaruuru. Mwareeba aba nibagamba ngu ofiisi ya RDC na DPC niyo yasiisire akaruuru. Kwonka niinyenda ngu mbooreke ngu disiturikiti ya Rwampara emazire omwaka gumwe. Niyo disiturikiti yonka omu Uganda eyaremirwe kukora executive obwe bwire RDC na DPC tukaba tutaraki Rwampara. Abantu ababaire baremiise kukora disiturikiti egyo nibo aba nibagamba barimu Anna Kansiime obu yabaire akiri Mbarara nka kansara, niwe kansara wenka owayemereire akahakanisa the lifting of age limit. Akagyenda ku yaamazire kushemererwa akaruuru kamara kumusinga, yahaba aba omu highest court ya NRM omu tribunal, omushango gwamusinga. Yahaba aba omu kooti ya registrar Mbarara High Court, gwamusinga. Yahaba aba owa jaji omu Mbarara High Court, gwamusinga. Yahaba aba omu CEC, omu kakiiko kakukira ka NRM, gwamusinga. Hati ayizire yayemerera nka independent. Hati yahababira president, nahura nagamba ngu president manya asiisire obururu. Yahababira RDC, ariyo nahababira na DPC, nahababira hii buri omwe. Rugunda naagira ngu nka NRM nibagumizamu n'okuhagira abakwatsire ebendera kandi ngu n'abagwire bakagaruka nk'abataine bibiina tibarikuza kubanagirira. Gashakwa na Gudi Fatima. Omugandi ebyokugarukanisa aba NRM omu Rushema district bikiremire bwanyima ya bamwe ab'ekibiina kugambira owabaire ari omuhwezi wa president Dr Specioza Wandera Kazibwe ngu ekibiina kya NRM kisiisirwe abantu bakuru bakyo omuri Kampala. Ebi byagambwa obu Wandera Kazibwe yanabuganaho abetsimbireho nka ba independent hamwe na ba flag bearers ba NRM. Ebi bigambirwe nyimwebazo aha kitebe kikuru kya Sheema district obu Specioza Wandera Kazibwe abaire nabugana aba NRM arikwenda kugarukanisa abesimbireho nka independent hamwe n'aba flag bearers. Dr. Nyori is our chairman, was standing. Vice was Engineer Kirimu, was standing. President was Professor Ephraim, was standing. Secretary Mushemeza Professor was standing. Except Kaya Mangish Maurice. Now what is NRM? That's what the big problem. I don't care as long as I believe in the principles of NRM and I'm NRM and I continue supporting NRM. Even if I stay with the flag, I know I'm NRM. Rather than saying, I'm NRM, I'm Aba bagambiire Sipikiyoza Wandera Kazibwe ngu ku baraheze kutebeekanisa ba memba ba CEC hamwe na constitution y'ekibiina, agarukye omuri Sheema batyo bamugambire ebirikubashaasha. Naba niinyenda kukushaba ngu waaba orikureconcilinga, oyende abeesimbire independent ba NRM bakugambire ebi baarabiremu, bakugambire challenges ezi baine, then obone kutweta as a party tuhamwe this party. Kwonka we Sipikiyoza Wandera Kazibwe agizire ngu baaba nibamanya ngu nibenda kwesimba nka independent ngu bagume bareke kwesimba omu kibiina kandi aragiire Minisita Elioda Tumwesigye ngu arugye omu bwa chairman bw'ekibiina kya NRM. So even your chairman should have resigned tuli Sheema nituteekaho omulala because the regulations are very clear. Chairman NRM coming independent. No. Where do you belong? We are a party that knows where we are going. Eki kireeteire ba memba bamubuuza ngu baba batakubenda ngu ahabw'enki nibabiikiriza kwesimba nka independent. Ningira ngu ekikuru okwebaganizamu kwingi nikureetwa ahaiguru. Omuntu yaaba ekyokureeberaho kibi hati nana ahansi bigyenda nibisiisikara. Orukiiko ruhingwize buri omwe ayesimbe nk'oku arikwenda ahabw'okuba ebi bagambire byona babyangire. N'obu gavumenti eriyo neeronda. Omugandi minisita w'eby'obugaiga bw'omwitaka Sarah Opendi atabukiire abarikukurira omwanya gwa Kilembe Mines Limited ahabwa za samples za copper okubura ekireeteire emirimo yashanyarara omwanya ogwo. Minisita abugaineho abarikukurira Kilembe Mines Limited hamwe n'abeebembezi ba disitulikiti eya Kasese okubaasa kushoboorora enshonga ezi. N'obu gavumenti eriyo neeronda kampuni eyakubaasa kutandika kutimba copper omuri Kilembe Mines Limited, Minisita w'obugaiga bw'omwitaka Sarah Opendi agwereirwe akagwe kushanga samples za copper zitandikire kubura. Bwe nazze wano nafunye okwemulugunya kuva mu ba LCs, naddala chairman wa LC3 atubuulidde nti waliwo kampuni eyitibwa Give and Take baabawa okutwala scrap, naye kati bavudde mu kuggyawo scrap gye balina okutwala, kati bayingidde n'okutwala ebyuma ebiri waggulu mu nsozi ate nga si bye byuma bye balina okutwala nga scrap. We found that there were no core logs in the core boxes. So we understand that during Tibet time, these core logs were, the cores were removed from the core boxes and they were dumped. Minisita atakomera ahari ekyo kyonka, ajumiriire obushuma obu kampuni ya Give and Take etandikire kutwara ebyoma bya kampuni egi. Whatever samples that were picked during the exploration, unfortunately the stores are completely empty. We are going to task our technical staff to cross-check with the other stores, maybe Entebbe, if there must be some records there. But it's very unfortunate that what was on the site, what should have been kept secure, that had not even been destroyed by the recent floods, the store is actually empty. Nitureeba ngu abantu bitu nibaza kuherekerera omu ground ahabwokuba ebimwe biri kusupportinga ground hasi bariyo ba Give and Take nibatahayo omunda kubyayo ahabwokuba bikaba nibasupportinga ground ku make it firm, konga bariyo nibabihayo. Kubanga Kilembe scrap gyali, bw'ogenda ku poliisi cases eziriwo 99% ziri ku bantu babaki scrap, so tubakwata buli nnaku. Ne LC3 yennyini bwombuuza, twali mu meeting, nagamba ye yagenza okujja mu meeting eyo eraye bodaboda 20 nga zitise scrap, ye kennyini nga bayogera mu meeting, so ababba scrap bangi. Geoffrey Bigogo, chairman LC5 ahabwa disitulikiti ya Kasese, nagira ngu Kilembe Mines yagarukamu kukora, disitulikiti ya Kasese neija kuganyirwamu munonga. Abantu abakwija omu Kasese okukora nibareetamu sente, royalties. Royalties nizo sente ezikuruga omu mining ezikuza omu mirimo ya district. Eshaaha ezi Kasese netunga miliyoni nka 7 buri mwaka mu local revenue ekuruga omu royalties. Gashakwa Gilbert Muhanguzi. Munonga Gilbert. Abo barikushubura ebyenyanja omuri Mbarara batinire iteeka eri gavumenti erabizeho ngu rigyendereire kubinga abantu omu bizinesi egi y'ebyenyanja. Iteeka eri. Niza kuba niyetengyesa buri muntu weena orikushubura ebyenyanja kuba nashashura omushoro kandi omushoro ogu guri aha buri kyenyanja. Minisiture y'ebyobujubi erikuyambwaho ey'ebyobuhangwa eriyo nereeba aha nshonga egi okureeba nooha oshemereire kutunga license. Fisheries and Aquaculture Bill 2018 n'eiteeka eri kabineeti erikuhwerwaho ebitongore bitari bimwe na bimwe nk'eby'obuhangwa yahingwize kutegyeka ogwo weena ori omu bizinesi y'ebyenyanja. Okuheereza license abantu abari omu kukora entaasya y'ebyenyanja n'obuha buri omwoga gwa ministry y'ebyobuhingi n'enyamaishwa n'ebyokujuba. Itwe nk'ab'ekitongore kya NEMA twinemu ogundi omukono ogw'okugira ngu ku oraaze kuba nookora omurimo ogwo, omurimo gw'okureeberera ebyenyanja omu mateeka nigwetaaga ngu obe ohandiikire ekitabo kyawe okireete omu NEMA, ku turareebe ngu ebi ohandiikire byona biri gye, tukuheereze epamiti. Eiteeka eri nirikwata aha bajubi abarikuruga obutimba, abarikubiriisa aha ka, abarikujuba kuruga omu migyera, enyanja empango, oteebirwe n'abarikubiguza omu katare kandi niryetengyesa buri muntu weena kutunga layisensi. Orubuga e Masaka wennyini nnyini e Masaka olina okuba omusowa. Bw'otuuka bw'oti mu mmotoka abantu ne bakugura kintu kyonna kyonna oba olina okuwa omusolo n'olaga ne pamiti etambuza ebyennyanja. Tosobola bitambuza nga tolina pamiti etambuza byennyanja. Kugamba kati ensonga eyo nayo ate pamiti jjukira omuntu ogenda n'osuula ebyennyanja bino bijja ku nnyanja ng'obonaabona buli kimu otuuka obonaabona n'otuuka wali n'otuuka ku pamiti nabo babeera baagala ssente. Omu katare ka Central Market, abaguzi b'ebyenyanja bayorekire okutiinirira ngu bumwe aha bukwakurizo oburi omu iteeka eri bugyendereire kubabinga omu bizinesi ngu kandi tibakatungire na kushomesibwa. Kwonka wangira ngu naatunda empuuta nshashure omushoro gwayo, ntunde engyega nshashure omushoro gwayo, ntunde esemutundu nshashure omushoro gwayo kandi byona mbiine aha mudaara gumwe, nindeeba ngu ekyo gavumenti neeba yaatunyigiriza ahabw'okuba omushoro n'obu yaakuba eri layisinsi y'eduuka nibashorooza eduuka, tibakugira ngu shwita eshashure, ekidomora kishashure n'ekindi kishashure. Kikabaire kiri kibi kwonka ekibi ekirimu gavumenti kuteeka emishoro etabanze kuza kushomesa abakukora ki abakukora bizinesi egyo. Gavumenti ekabandiza etakateho kugira ngu osasure oti n'oti ebanze eize ekore ki eshomese abantu. Hoona eiteeka eri nirikwata n'aha barikutega enshonzi omu bisharara, abarikubizenzya n'abandi. Sitooka n'emwe omu maizi. Mbwenu waaba otamanyire na n'abo ab'okuza kuguma nibashaaruura nibatwara, eky'okumanyisa niiwe waareetamu eki turikweta smuggling. Kandi hati baaba smugglers, nihabaho orutaro rw'okugira ngu bo tibakufayo. Layisensi neija kuba eri ahagati ya500 na 2,000,000 kurugiirira aha buhango bwa bizinesi kandi ekitongore ky'eby'obujubi nikyo kiraabe nikishwijuma layisensi egi buri mwaka. Howson Kagure, TV West. Mwebare munonga Hanson Kagure. Abo abeebembezi ab'eishaza erya Katerera omu disiturikiti eya Rubirizi nibenda ngu Katerera nayo ehindurwe disiturikiti. Ngu bataine kihango eki baganyiirwe omu disiturikiti bo nk'abantu kandi niho baashaba mukuru w'entebe ya kataano ogu nawe yaabarabura yaagira ngu ti buri kyaro kyona ngu kiine kuhindurwa disiturikiti. Disiturikiti ya Rubirizi erimu amashaza abiri erya Bunyaruguru na Nakaterera kandi yaamara emyaka 10 kwiha ehangwaho. Disiturikiti egi eyahagwirwe ahari Bushenyi empango hoona erimu amagomborora 9, tawuni kanso 2 ezirimu Rubirizi na Nakaterera. Ahabw'okuba ku turikuhika okwo eruguru, batureebamu na waanoogamba osho ngu tori weena okiburwamu eigaro. Mbwenu itwe twaba tutaire aha twemaririire, nikiba niki ebintu byona mbiine ahabw'okuba nkiri meeya. Eitaka ndiine, ofiisi ndiyo nizahikira aha ring beam hati so far narengyera n'aha ring beam ndiyo ninza kuhika aha wall plate. Disiturikiti ahu erikubaasa kugira ki? Kutandikira. Kwonka obwa hati abeebembezi na n'abatuuragye b'omwanya ogwo bari omu kweteerera enduuru ngu Katerera ehindurwe disiturikiti. Kuruga twatunga disiturikiti, abaana kunu emirimo tibakugitunga, etura netungwa nihazamu imbalance kunu tikutunga mirimo erikumara. Enguuto nozireeba nitugira ngu buri twakuba twine disiturikiti eyaitu tukagizire enguuto zigire zita eziboniire. Mukuru w'entebe ya kataano agambire aha bizibu ebyakubaasa kwijaho Rubirizi baagibaganisamu. Hati bajeti yaitu ebaire yaahika ahari miriyoni, twahikire omuri biriyoni 20 hati. Nibaza kukwata 20 bazibaganisemu kurugira population. Itwe aba Bunyaruguru abari abaingi nituza kutunga nyingi nka biliyoni nka 11, imwe aba Katerera mutunge biliyoni 8. Tikiine nshonga? But the same third nizisigaraho. Ko nimanya tricks zoona z'okuronda district, ahabw'okuba yo esitami mwekyo niye nagironzire, kandi plot number 1 nkagironda, nagisponsoringa, nagitamu sente, twagigambirira, twagitunga. Kahinda katuri kubaha akatugambira openly, kwonka twagimwihamu. RDC wa Rubirizi wayehanangiriize abataka okuhagira gavumenti ya Rwangisiriza abarije kureeba omu nshonga zaabo. Baagala tebaagala, Museveni already alinda kulayira, si bwe kiri? Ffe ng'abantu b'e Rubirizi, ab'e Katerera County, twagala percentage ekole ki? Naye ejja kweyongera nga ba flag bearers ffenna tunoonya akalulu, tukanoonyeza wamu. Nahandiika abari aha mikutu ya WhatsApp, nahandiika na message y'okukongratulatinga Honorable Grace Kesande, nti webare kutusinga, ndi willing kukuza enyima kukurondera akaruuru. Mbwenu naija aha nkahurira aba Kamwengye nibandangirira ngu ninza kwesiima, nagira nti ekiri omu ihanga omu niki? Nibandondamu ki? Amakuru aga gashakwa Kiiru Ramadhan. Webare munonga Kiiru Ramadhan. Twaza kuhumura, ninyija n'agandi, otakarugaho. Obu n'obuhabuzi aha by'obwegyese. Nogyezaho kubuuza ebibuuzo na munonga ahu orikuba otayetegyereza. Eki nikiija kukuhwera kwirira haihi n'omushomesa waawe hamwe na n'abaana bagyenzi baawe, kandi eki nikiija kukuhwera okukora kurungi. Obwe bwaba buri obuhabuzi aha by'obwegyese. Buri omwe ashemereire kugira amagara marungi n'amashemererwa. Kaziire Health Products bakwiniire ekihama ky'amagara marungi, bakwiniire lemon green tea juice erikuruga omu majani ga kinyaatsi, erimu n'endimu na cactus. Nibakukorera Kaziire Aloe Vera Green Tea Drink kuruga omuri rukaka na cactus, neyamba abakushasha omunda, omugongo n'emishwija ya buri kanya. Bakora na Kaziire Orange Tea Juice, nekorwa omu micungwa na karoti okuyamba amaisho kuhweza gye, neha omubiri gwawe amaani hamwe n'abaana kukura kurungi. Baine na Kaziire Vit Fruit Juice erikuruga omu beetroot, neyongyera eshagama. Nywa eby'abakazaire, amagara gawe gashemere. Okushubuura 0782 8 16 22. Bihamibwe UNBS. Banywani baitu, munyikirize mbanjurire aba Dubai abarikushangirwa kimwe omu tawuni eya Mbarara, Makanising Street, nibo barikuguza furniture omurungi kandi ogumire munonga. Imwe ebitongore bitari bimwe na bimwe, ori ishomero, hoteeri, Child Development Centre institutions zitari zimwe na zimwe, ninga shi imwe abaine za sacco, timwakyetaaga kwirukanga kuza za Kampala. Aba Dubai babareeteire furniture murungi munonga kandi omuhangazi. Bakwiniire domestic hamwe na office furniture. Domestic furniture nka ebitanda, sofas, wardrobes, dining tables, TV stands. Reero imwe abakwenda ku upgradinga offices zanyu, bakwiniire office chairs ezi orikushutamamu okaguma noyetoroora. Bakureetera office tables enungi hamwe na za safe ei barikubiika empiiha. Bannange leero sirina maanyi, nze nansiibye omubiri mugonvu. Oba onoolwala. Hallo. Tunga saazi. Owaaye, ki ekikukyamudde bwe kityo? Ono gwe bayita ntunga saazi, kyakunywa ekiwonya ennyonta, kizzaamu amaanyi, kimalako stress n'emigaso emirala mingi. Leka muwe akake, ono ye ntunga saazi drink. Ntunga saazi drink aliisa n'appetite, akolebwa mu kitiko, omubisi gw'amajaani n'ebirala. Kyatongozebwa aba UNBS, agulibwa 1000 lwokka, atanaweza myaka 18 tonywa. Ntunga saazi akolebwa Emanayara Company Emitiana. Gw'omusuubuzi kuba ku ssimu ezo. Ntunga saazi alcoholic kombucha. Olina omutwe oguluma, emimiro egiruma, ebinywa, amannyo oba omusujja? Waliwo Kirama Plus. Kirama Plus lw'amaanyi ku bulumi n'okukuyamba ku mbuto eziruma. Asangibwa mu maduuka agatunda eddagala wonna mu ggwanga. Kirama Plus takkirizibwa baana abali wansi w'emyaka 12. Obulumi bwe bweyongera, genda olabe omusawo. Nzibango naliwanika nsanga ku Silverton Gardens hano. Haba. Ngenda kwanjulira mwannyinaze bakazi bange bengenda kuwasa embaga ya mwezi gujja. Kati Kayibanda baweeka muweeke. Awo oli yagenda. Omusango siina waaka. Ndabako banange Katonda yampa abakazi banange. Owaaye mwanyina kati ono bakuweeka ate ono nakulera. Mukama nayamba. Ate Mukama nayamba ati. Tumanyi mulamu wo yanoba ngo siina waaka. Waaka kati nafuna mu ddabo nanywa Mukama nayamba nagera okulanga omutakyamala kwe kwongerako oli wakubiri. Abange. Gwe ssebo obadde akubira ssimu nga tokwata kumbe oli ano bakuleze. Kunjagaza ki? Wanoba ngo siina waaka. Kakati nafuna waaka leka bandere. Mukama nayamba health drink nikyo kyokunywa kikozigwe gye kunywibwa buri omwe, kikozigwe kuruga omu murondo, omu kuzanumi, bottle grass, arubaine, omu zaabibu, ekimuri kya rooza, artemisia, obwoki hamwe n'etangahuuzi. Kishangwa omu maduuka na za supermarkets omu ihanga ryona. Ekyokunywa Mukama nayamba kitongoziibwe aba UNBS. Okushuubura teera 078 017 40 16 ninga 0757 56 00 47. Aba Muhame Financial Services manya babigurireho itaagi omuri Mbarara City, Orwebikoona omu kyombeko kya Kashaka ekishungaine n'ekyombeko kya Rwebikoona United Traders obuseeri y'oruguuto. Manya baine obuheereza bwa mobile banking ahu orikubaasa kubiika nari okaiha sente aha akawunti yaawe obwo orikurabira aha simu yaawe y'omu ngaro. Muhame eine loans eza agriculture, school fees, boda boda, tanka z'amaizi, businesses, chapa loans, solar loans n'ezindi nyingi. Mutuhikiirire aha mataagi gaitu aga Kabwohe Main Branch, Kakindo omuri Sheema, Mbale na Kaberebere omuri Isingiro, Nsiika omuri Buhweju na Rubindi omuri Mbarara. Haza muganyirwe omu buheereza bw'omurembe. Muhame Financial Services, United for Development. Esimu, 0772 57 13 06. Date My Family is Uganda's premier dating show. Here in Uganda, we say that when you're getting married, you're not only marrying the person, but their family too. Which is why we will be taking eligible bachelors and bachelorettes from all over Uganda on 3 dates with 3 different families. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for only 89,000 shillings to get all the football action. GoTV. Live it, love it. Good morning. Good morning. Good morning. Tuli bulungi. Oh, wow. Thank you. Mwenna mutunuulira kituzi. This is my 3-in-1. Nze nywa busatu buli lunaku. Jeri ntambula nako akareba. Yakola kituzi yeebale ate nze nkaawaako omuliro. Kituzi Health Drink kye kyokunywa kye eky'ebirungo ebisatu ebiri awamu ekikamuddwa mu butiko bwaffe obwa wano. Kituzi Health Drink kijjuddemu emigaso nfaafa omuli zinc, fiber, vitamins n'ebirala bingi ebiyamba omubiri gwo obutalumbibwa ndwadde ate nga tekitamiiza. Kituzi Health Drink yakakasibwa ekitongole ekikakasa omutindo ekya UNBS. Essimu 0787 3 45 31. Nimbakiira omu Allen Interiors. Allen Interiors ni shamaduka erikuguza ebyokukozesa omu nju y'omutindo. Amatara ga chandelier, shower mixers, hand wash basins, toilet seats, shower cabins, kitchen sinks, carpets hamwe n'ebindi bingi. Neshangwa aha ruguuto rwa Akik Nyabong Road orwaruga omu bus park kuza omu Kijungu Mbarara. Kumanya ebirikukiraho teera esimu egi 0754 476 921. Mukumuramu okwo ntigumizamu n'amakuru agacencwire. Akasheshe k'erizooba abantu omuri Bushenyi bagira omwirima bwanyima y'okutunga amakuru ag'okufa kwa Mzee Zabron Rushambuza. Okurugirira aha b'omuka y'omugyenzi Rushambuza yafeera omuka ye omuri Ntungamo Nyakabirizi omu disitulikiti ya Bushenyi. Mutabani w'omugyenzi yayereka oku ishe yaafa burikusheshera eizooba kandi yajumirira abantu abarikutambuza engambo zitariho. Amazire emyaka 25 aine puresha na diabetes na shukaari. Twaba nitumara kuguruza Kampala, he has seen all the doctors, Dokita Sekasanvu, Dokita Ekigonya, so he has been on drugs atankahi aha mibazi. Kwonka last night abaizire nagamba ataine na nshonga nambwenu abaire ari supposed kwija aha mukoro ogw'okwetura kwonka byagira bita tiyatunga amaani. Omugyenzi abaire ari ishenkuru w'oruganda rw'Abagoma abaarugire Mpororo omuri Rukungiri hamwe na Kanungu. Omu kubanza kumureeba kwangye nkashanga ari omuntu akukunda oruganda kandi atakurwendamu sente kwihaho nanda abantu. Twongyere kumanyana nk'oruganda rumwe, bongyere kukundana nk'abatuuzi b'Abagoma kandi bongyere n'okukora emirimo y'entunguuka. N'omuri ekyo abaire naakunda ebintu by'entunguuka, eby'okuhabura, eby'okwegyesa nangwa n'eby'okukwatiraho omu by'esente. Ninshaba abanyadiini nimumanya muzeeyi ataaha ari Piira w'ekanisa akombeka ekanisa aha ruguru, itwe tukaza kukora twakora turi omu kanisa. Muzeeyi akajuna omu mwezi gwa 1949 tukashanga muzeeyi ari omujunwa na hati yaafa ajunirwe yaafa ari Kanoni. So nitushaba ekanisa etatwimukaho etugumeho kandi tuze kukunda ekanisa nk'oku abaire naagikunda. Ab'ekanisa nabo baagamba aha kufa kwa Muzeeyi Rushambuza ahabw'ebintu ebi akoreire ekanisa. Nitusiima Ruhanga munonga ahabw'amagara ga Muzeeyi Rushambuza obaire ari omugurusi w'ekanisa obaire namanywa, well known as Ai Mukama. Akozire ebintu bingi omu magara g'ensi egi na munonga omu bureeberezi bwaitu bwa West Ankole n'omu buheereza bw'abaheereza baingi. Abaire ari omuntu w'abantu, arikukunda abantu, nahikaana n'abantu kandi ekiri kihango abaire nakunda Ruhanga. Muzeeyi Rushambuza atwire namanywa nk'omuntu w'ebigambo birikusesya. Amakuru aga gashakwa Ben Muhoozi omuri Bushenyi. Omugyenzi Mukama amuheereze ekihuumuro kirungi. Omugandi, ekitongore ekirikujunaanizibwa aha mutindo gw'emibazi kitiinisiriize kukwata abashaho b'ekiraguju abarikweranga ngu emibazi yaabo neetamba endwara zoona. National Drug Authority neegira ngu abashaho baingi nibaheereza amakuru gatahikire aha mibazi yaabo kandi eki kibaasa kuba eky'akabi aha magara g'abantu. Okucondooza okwakozirwe Makerere University School of Public Health nikworeka ngu haihi obucweka 80% bw'abarwaire omu Uganda nibataayaayira abashaho b'ekiiraguju batakataayaayiire marwariro g'ekijungu. Nangwa n'ekitongore kya World Health Organization, ekitongore ky'eby'amagara omu nsi yoona, nikiikiriza ngu emibazi y'ekiiraguju eine endwara ezi erikutamba kurugiirira aha nkozesa. Our appeal to you the herbalists is to ensure that you actually use the herbal plants and do not adulterate your medicines because we have the capacity to test them. Kwonka omu kushwijuma kw'ekitongore kya National Drugs Authority ekirikujunaanizibwa n'aha mutindo gw'emibazi omu ihanga ryona, ku babaire nibabuganaho abashaho b'ekiiraguju ahari Kamukuzi, bagizire ngu baingi barugire aha muramwa. Ery'ekinansi libeerako n'ebintu bye bisinga okukola. Bwefuna eddagala nemanya nti liyamba ku kikololo, liba likola ku kikololo bulungi okusinga ebirala. Liyinza okuyambako ku birala naye lisinga kukola ku kikololo. Kati bw'ojja ku radio n'oŋŋamba liwonya ekikololo, liwonya omusujja, liwonya ulcer, liwonya mutwe, awo nyinza obutakkiriziganya naawe. Kyenvudde mbagamba wrong information poison, right information medicine. Embwa ekimara kumuruma okwo omu byaro nk'okwo omu za Rubaya hariyo embwa nyingi okwo eza Rubaya za Biharwe ahabw'ebishaka n'okuba haihi na za National Park na ki. Hati omuntu embwa emuruma ekimara kumuruma bamwirukangiza nkahi? Ow'omurumuuzi. Kwonka omurumuuzi w'ekicupuri, omurumuuzi w'ekicupuri hati bakimuhitsyayo akora ebi yakora hakiza kuhwa esande ibiri ohurira ngu omuntu yamoka yafa. Nimugimanya egyo endwara ei barikweta rabies. Hoona nibatiinisiriza kukwatisa omukono gw'ekihooma abashaho b'ekiiraguju abarikweraangirira ngu nibatamba endwara zoona. Oluusi tulimba, oluusi katugambe eddagala lyo liyamba kuwonya ulcers, nojja notugamba in one week ulcers zijja kuba ziwonye. Yes, at least mpulidde bangi nga bajja ku radio ne bagamba one week ulcers zijja kuba ziwonye, ate bwe zitawona nga weekweka. Aho alikozesa bubi, sinza yalikuwa. Jamil Mukwaya, ori purezidenti w'abashaho b'ekiragiro omu ihanga ryona, ahigira abashaho be kuguma nibakwatanisa n'aba National Drugs Authority kushwijuma oburango batakabutiire aha mikutu y'amahurire. Kubanga obulamu bw'omuntu bw'otobukuume, abantu balwadde. Omuntu bw'aba mulwadde tabeeramu kasiba. Era kati wano senga naze n'akadagala k'amaanyi g'ekisajja, abasajja abalina obunafu bandingambye ako kampe Haji ngende naki. Kati media bw'eteetugaidinge kutuyamba, abantu bajja kufuna ebitali bituufu. First of all, omuntu wa media bw'aba azze oze okulanga omusawo, mubuuze eddagala lye walikebezaako. Okwakabiri omwaka ogwo, Paramenti ekayinguza eiteeka ry'okutegyeka emibazi y'ekiragujo erya Traditional and Complementary Medicine Bill 2019, eririmu nk'oku abashaho b'ekiragujo baine kukora emirimo yaabo. Harrison Kagure, TV West. Harrison Kagure. Omugandi omwana w'emyaka 13 owabaire abuzibweho abanyabuzaare bakamwiha omu rubuhweju bakamutwara omu Rukyegegwa, omwana ogu yagarurwa abazaire be. Omuhwezi wa RDC owa Kyegegwa Sharon Natukunda yakwatsa RDC wa Buhweju Peter Bishoborwa, ogu nawe yaheereza omuzaire w'omwana ogu omwana, kandi ogwo omuzaire we abaire amazire haihi omwaka gwona atakumanya omwana ogu ahari. Rosette Aine Embabazi, nyina w'omwana, naagira ngu iba ku yaafiire, nyina zaara hamwe na n'omutabani nikwo kwenda kuguza ebibanja bye ngu bafuruke, beitu ku yaayangire nikwo kwiba omwana we. Banja ngu oraba otyo kakutwaroho abaana bwiza kukwefuza oruguzo otukurate nanye nagira nti timurabige nti nyowe ndiho ntomanye ngu akafa konka akansiga mbwenu obu yansigire nanye nyine kugumisiza obu kakanga amahanga nyowe ninye ndaza omu mahanga mbwenu we keyangira amahanga nimuza kutwara abaana bangye amahanga basaramu babanyuma. Omwana naagira ngu nyina enkuru hamwe na n'ishento bakamushanga nazaana nikwo kumugira ngu bagyende, beitu ku bahikireyo nikwo kutandika okumubonabonesa. Mutaka kakwata yanjuma ngu nyowe ngu ngyende ntiikure taata omu kiina muri amagufa ge, ngu kandi ngu naaza kukwata ampe obutwa byarema burya nsiika ahagati y'oguto weena mukuru wangye wankiza antwe ahagati y'oguto bagire ngu banyitsire. Abeebembezi baashaba abazaire okwejunisa pooriisi na n'okukuuma gye abaana baabo. Mutuura n'abantu muyambe abantu, muyambe gavumenti, abantu bagire nimweta obuturage omu byaro. Egyo keesi okubaire wirukangize top speed noza owa area OC. Sharon Natukunda, omuhwezi wa RDC wa Kyegegwa, naagira ngu abaibire omwana bakwasirwe kandi hati bakuumiirwe aha kitebe kikuru kya pooriisi ya Kyegegwa. For your information, na nyinenkuru nawe ari involved omuri ebi bintu. Nyinenkuru kizaariishe. So tugiireyo kumukwata twashanga atariyo, ngu naahinga emizi, so tube tutaine oku tukubaasa kumwiha. Kwonka we shall make a follow up. Amakuru aga gashakwa Juliet Charles. Wabare munonga Juliet. Twazaga katwahumura nitugaruka otakarugaho. Gawe Naturamo Plus. Nerizwa niza kugamba akikwate na side effect ninga obuzibu oburikuruga omu mibazi yitu. Emibazi yitu nebe eri chemical, nibiba biri ebintu ebirikubaasa kuba bitakorirwe kuza omu mibiri yitu. Kureka nitugyezaho kubiteekamu omu bukye kugira ngu bitakakureetera obuzibu. Emibiri yitu eine oku erikuhenda emibazi egi kubaasa kurugamu ebirungi ninga ebibi. Kandi oyeshanga mbu egi emibazi twaba nitugikozesa omu bukye bwayo ekareeta kuturugyamu ebizibu. Naye ku orikukozesa omubazi ninga omubiri gwawe gwagutaguhenzire kurungi omu bwingi obugusemeriire kuba gutakureeta bizibu, nigubaasa kurugyamu ebizibu. Manya amagara gawe Naturamo Plus. Mommy Bunny. Yes. Is that power meal for baby Bunny again? Bunny has had a weak health lately. Have you tried your yogurt? Yes, he used to get it from school, but where can he get it now that school is closed? Yee! You can get Yoba yogurt from our local shops or even order it via door-to-door delivery services. Yoba probiotic yogurt is naturally healthy with nutrients that protect our children from cough, flu, skin rashes, and even diarrhea. Let me rush and get him one very fast. Look, I even have one here with me. Thank you, neighbor. Please remind me to get you money and we stock up on Yoba yogurt for Bunny and us too. Just look for yogurt brands that have the Yoba stamp. Yoba yogurt is good for both children and adults. For more information, call 0754 22 9892. My family takes Yoba probiotic yogurt. What about yours? Yummy! Ntakiriho ukwerarikira ebintu byona nibyeyongera kubonera buri kasheshe rero itwabaye baryo murundo gumwe izoba amasharura hati twine nago kuguza we bari kutuhereza indobo bati tubasa kunywa amate kandi tukurya n'amahori tukaba tushyira gugu hagati y'ekiro ubwo twerarikire turi kutina kunka hati ibi byo kwerera tubyine mu kwerarikira abana bagemerwe agize indwara zamutwara abantu inguto nyamwingi zombekerwe amakuru ibyempurizana rero ubugabe bw'abantu bwiyongere ku bage kandi abanyayuganda benshi bigira ukushoma hamwe no kwandika we bari kuteka akamwenyerero mu kagitu nangwa no kwetorora ihanga twine turaniwe borikaire umuri buri muringo gwona ahakuba nturebe yiturukuza. What are you doing there? In Mabaya? Ah, not tonight. You go and find other people who don't have mosquito net. Let me go back to sleep. Acha! Hello! Good morning, good morning, good morning, my neighbors. How are you? How did you sleep? Hello, neighbor. Hey, it is clearly not a good morning to you. What happened? Don't tell me it is mosquitoes. Yamawe. Wait, wait, wait. This one I have to show Dr. Amina. Hello. Yes, look at this one. That is my neighbor. He was in running battles the whole night. Hey, this man has seen days. Anyway, I will take him to get the mosquito net. After all, it's free. He's a... Ah! Did you carry your mask? You can't survive malaria and you die of COVID. But yo, now you run there. That is where you reach. I will wait for you from here. Aha! Congratulations, my friend. You have gotten yourself a free mosquito net. Next step, let's go home and I show you how to hang it up. Otherwise, I might find it in your madrasa. Konka Yohana umaririye kune ko ngora ubuzima nyowe kandi ikokore notambuza bizinesi zawe nzikurakurana yongeye haninaga emikono yotekateka Konka sha Apollo habaho ki? Yohana nogure bibasha gwira bwasheshe mbwenu mpaho ngo yimusize n'ikizimba mu tawuni n'abana bawe ukabahindurira amashomero hati ngo bari mu international egi nkurakurana hatereka kweteza mutwe abo kuba turi binji konka cyama tukacishanga mu besaniya besaniya sako shino bagigamba ni kwiha hidare kutwara harindi Besaniya sako nubahumuriza abantu ayo mirimo yabo atari kugenda ge bashomeseza busha ba members okora no kwebisa nubaha za roni abashubuza abakene n'abahangu ezo kugura amataka ezo kwombeka ezo buhinzi n'oburisa n'izindi nyingi eshashura tekwenda kandi amagoba gabona make konka tontwara utategana reba amashango mbarira hariya high street aha zebra crossing ninga abashango mu matagi gabo rubindi hihi na toto petrol station ibanda hihi na stanbic bank ninga abashirira hasi mu yabo eya 075 57 72 15 besaniya sako amagaragijwe. Bugita Super 3 erizoba obasa kuzana jackpot zenyine kandi obuzanguhe okusingura otafera omugisha okusingura miliyoni 44. Sandage a super jackpot show imata star 85 star 33 hash a Airtel ninga star 165 star 33 ari MTN kasi hamwe namba zawe 3 ez'omugisha okuraseho TV W ekamo omuhendo gwa kuruga shilingi 10 kuhika 50,000 buri shilingi 10 zo kuzana nizikuha okusingura free direct ticket ekutashya mu super jackpot show. I said a hip hop, the hip it, to the hip hip hop. You don't stop the rock it to the bang bang boogie. Say up jump the boogie to the rhythm of the boogie to beat. Now what you. Bang bang, the boogie to the boogie. Say up jump the boogie to the bang bang boogie. Let's rock. You don't stop, rock the rhythm that'll make your body rock. I said a hip hop, the hip it. Utamu Miracle Sauda eroza obutwa mu shagama kandi ehereza n'amaani omubiri. Aluvera Sauda erakorwa mu Black Seed hamwe na rukaka, eratamba omushiisho gwa buri muringo kandi eroza n'omunda. Pineapple Sauda erakorwa mu nanasi hamwe na Black Seed, eratamba endwara z'amagufa zoona hamwe n'efumbi. W Kombucha Sana erakorwa mu tangahuzi hamwe n'omujaja, eraha appetite yo kurya hamwe n'amaani g'omubiri. Okumanya birakiraho, terera John Wycliffe Tayebwa hari 0772 92 72 06 ninga 070 06 61 55 27. Baby Junior Jelly, munywani witu. Eine rukundo ya mama. Eyorobi kandi nerinda emibiri yetu burikire. Baby Junior Jelly, Jelly, Baby Junior Jelly. Babe banje ntibakunda Baby Junior Jelly na Baby Junior Soap, nkuheza kuba nabiza batahi babo baba bagiresire ekihama eine akaho karungi neyerobya emibiri yabo babyema bino obusinge, netanga obuhere oburikureetwa diaper kandi ni nungi aha mubiri ogwomire n'omubiri ogurikuhindurahindura. Nibikorwa Movit. Extra mulondo nange kyakunywa kisufu, abafere tebaguza omulondo no kuyina kubaako kirungi, tulumirirwa bulamu bwo n'amakago, oligeza n'okikombako omubiri gukuba n'obutwa ne bufumuka, mubiri guba bulindaala naye ano bakunyoma n'akomawo. Kizibu kula obusimu kirungi extra mulondo gwoba wettanira, balina n'akananansi akavumula lubyamira appetite kagyongerako. Okukololakolola n'okussa obubizi endwadde zekasaanyaawo, kirungi extra mulondo. Kitone kiki? Obulamu buganye. Lwaki okozesa ebyokunywa bya Bulamu Masters? Bulamu Masters. Bakayita lweza mulondo. Lweza mulondo. Kajja kukuza mu timing ozibukule sito zonna. Situlo kyeki? Emisuwa. Ate si kyokka. Kano bakayita Bulamu Masters. Kombucha muzuri sana. Ssanyu ly'abakyala. Lweza mulondo ne kombucha muzuri sana bisangibwa mu maduuka wonna mu ggwanga. Essimu 0701 053 308. Tunywe lweza mulondo ne kombucha muzuri sana. Tulumya abayaye. Rock Boom. It's a spirit, a way of life. A relentless form of energy. With a spirit of endurance and high performance, and fast energy recovery after a tiring job. Rock Boom, Uganda's favorite energy drink. Rock Boom, feel the positive energy. Omukare wange nisha Kurukayo. Kurukayo akasimu kanje. Mwami kachajinjire swala yava kala kasheshe nanyi naza kutoa esimu yange byaya komanye mukade nuine isana cyo kwita sorazani kabandize kare ni murwana mukasheshe ni murwana mwaba katuzomu mboreke fresh sora icyo yankorire fresh sora n'abantu barungi munonga nibakwereza sora kurugerera cyetengo cyawe uba noyendeye ka yawe nkege yanjye kutaho TV ufa uka laptop y'omukyala eyanjye game z'abaana amatara abaana kushoma ebitabo byabo ekyokwenda nicyo bakukora kandi ebyeshashura tokutegana nosutama koko osutamye omuka yanjye hati nzasimu yanjye miga star 272 endagiriro neija aha simu yawe oshashura amashanyarazi gawe g'okwezi aho omu rurembo rwambara nobasa kubashanga bomba offices zabo niho ziri ninga omu mataagi gaabo okwetorora Uganda yoona. Fresh Solar niwe bakariha kizibu ky'amashanyarazi. Mzamuna amakuru agacencire, gavumenti ehaire amashomero ga Kamwenje za masks 160 okwenda kurwanisa oburwaire obwa COVID-19. Masks ezi zigabirwa amashomero goona okwetorora district kandi abeegi aho bakushomera boona barabwirwe okukuratira amateeka. Masiki ezi zigabirwe omu mashomero ga purayimare hamwe na sekendure kandi abeegi hamwe n'abashomesa bagambire oburemeezi obu babaire nibarabamu. Itwe nk'abeegi kyatushemeza munonga ahabw'okugira ngu tubaire tutaine matsiko goona ag'okugira ngu nituza kutunga face masks ahabw'okuba abaingi omuriitwe titwine capacity y'okugira ngu nitubaasa kwegurira face masks. Masks ezi buri mwegi naaza tumuhaire masks ibiri okurugiirira buri ishomero. Buri candidate ni masks ibiri ibiri so headmaster tubahaire masks ezirikwingana n'abeegi abu baine emirundi ebiri. Buri mwana atwara masks ibiri. Bakuru b'amashomero basiimire gavumenti nikwo kugishaba kworobya omu biragiro by'okwerinda endwara ya COVID-19. When they are coming up with the SOPs for the other classes, they should really consider our situation, especially in Rwamwanja, with the numbers. As I said earlier on, that our classes are too few, but you find the numbers are really too high. To first mobilize these parents, because they had to get people from the community themselves who can communicate. They were moving around using the megaphone, sensitizing the parents that time has come and candidates are supposed to go back. So it started from the ground. Abeegi nibashaba gavumenti kureeba ngu yayongyera kubakwata aha mukono omu kubaheereza ebyetaago ebi batarikwesyaho. Gashakwa Anthony Atwine. Eminyeeto omuri Mbarara yashabwa okwejumbira omu by'obuhingi n'oburiisa okwenda kurwanisa ibura ry'emirimo. Okugamba ebi nibabangurwa mu kuriisa empunu na n'okuhinga obutuzi. Ekitongore ekya Action Aid nikigira ngu haihi ebicweka 70% eby'abanya-Uganda nibibiisibwaho obuhingi kwonka eminyeeto ebirekire omu mikono y'abakuzire. Tutebeekaniise omushomo ogu okwegyesa abakazi oku bakuhinga obutuzi na n'empunu. Enyimaho tube nitugaba empunu, so nitugaruka enyima kureeba abantu baitu nibazireeberera bata, kandi tugaruka tubashomesa oku bakubaasa kuriisa empunu omu local feeds. Nayegamu okwenda kweyongyera kumanya oku bashemereire kuba nibariisa empunu, ahabw'okuba oku mbaire ninyetegyereza nashanga hati nanye nyine ekihango eki nayongyera, ahabw'okuba omu kuriisa kwayo nayo twareeba neeriisibwa nk'omuntu oku ashemereire kuriisibwa, kutunga proteins, kutunga vitamins, kutunga ebindi ebiriisa bingi. Enshonga endiijo, baingi abarikwetaba omu by'obuhingi nibakozesa amagyezi g'enzaarwa. Obu ngurya nibutandika kandi mpabura endiijo eminyeeto eri okwe owakunanka kuhinga obutuzi ninga shi okuriisa empunu nikibaasa kutwiha omu bworo. Abantu babahaire empunu, hati twaba turi aha mushomo, omuntu kumushomesa oku araayereeberereze empunu ze kandi nikyo akarakaganyirwamu. Kandi bakiriize baaheereza n'abahingi babahaire embibo. Ebintu byabo biriyo nibyera gye, egyo n'entunguuka nkyakare ey'abakazi ei bariyo nibataasyamu. Obuhabuzi obu nkuheereza abakazi n'okugira ngu twaguma twahurira emishomo nk'egi, twetabire omu mishomo tubaase kwegamu kihango. Kwonka n'ekizibu eki twine, titwine kushomesibwa nari shi kumanyisibwa munonga nk'abantu abari enyima na munonga abantu b'ahansi. Abahingi omu byaro hoona nibeehanangiriza minisitule y'eby'obuhingi okurabira omu bahingisa okuguma nibabaheereza okubangurwa kurikumara omu kwetunguura. Gashakwa Anita Atukunda. Bari munonga Anita Atukunda. Abazaire omu disiturikiti eya Isingiro n'ebicweka ebindi omu ihanga bashabwa okurekyeraho omuze gw'okunagaijura abaana baabo kwihaho babakurize aha musingye gw'ediini. Okushaba oku kwaheebwa omuhandiiki wa mukuru ow'obureeberezi obwa Ankole. N'ery'Omwana, n'ery'Omwoyo Orikwera. Rev. Edson Abasa yaagira ngu ekireeteire abaana baingi kusiisikara n'abazaire abatakumanya n'okutiina Ruhanga kandi yaayoreka okutiina ngu embeera egi yaaguma omu ihanga niriza kufeerwa abeebembezi barungi. Omuntu ku okuba atandikiire aha musingye gwa Ruhanga n'okumanya Ruhanga nikiba kiri kikuru munonga. Rev. Abasa ebi yaabigambira aha kanisa ya Kabale Church of Uganda aha mukoro gw'okubatiza abaana. Julius Begumya, mukuru w'eishomero rya Kigaragara Vocational Secondary School, omwe omu baaba nibabatiza yaagira ngu ekireeteire abaana baingi kusiisikara n'abazaire baabo kwebwa emyoga. Abaana baitu tibooreirwe gye okuraba aha musingye gwa Ruhanga. So abaana tibakiza mu makanisa, abazaire tibakifunira abaana bwire bw'okubashutamisa bakagamba nabo. Hati bakaba b'amashomero obwire omu kandi baba bari obwire bukye, so abazaire barekurira abaana abashomesa, so tibaakora mwoga gwabo nk'ogu baabaire bakora kare. Emirimo erikututwaratwara neeba eri mingi, oshanga abaana baitu tutarikubaheereza bwire burikumara, nainga oshanga naitwe abazaire twenka emizi yaitu omuri Ruhanga tetsimbire, tehamire, kandi ekyo kireetera ngu omwana iwe omuzaire omuri Ruhanga waaba otahamire, n'omwana waawe taraahame ahabw'okuba waaba otashoma. Kimanyisa ngu omwana waawe naiwe torikumutwara kuza kushoma. Omu makuru agandi, abakuratsi b'ediini ya Worldwide Anglican baashabwa kwetantara okwebaganisamu omu bwire bw'oburuuru ngu eki nikibaasa kureetera ekanisa yaataataana. Okushaba oku kwaheebwayo Rev. Lauben Turyasingura, omuhandiiki w'ediini egi omu Burengyerwa-izooba aha mukoro gw'okutongoza okwombeka ekanisa omu Rwenkuubo Isingiro. Batoorana abantu abu barikureeba ngu nibabaasa kukora bakaihayo eihanga rikatunguuka kandi n'okubashaba okwerinda emivuyo, okwerinda okwebaganisamu. Ogu yayongyera yashaba abaikiriza kwekwasa omu diini ahabw'okuba ebiro ebi birimu ebigyezo bingi ngu baaba bateekwasize ediini tibarikubaasa kumaraho. Obunaku obu nooyetenga kuba ow'amagira ki? Ow'amaani. Turi omu bunaku bugumire. Tukaabaire nitubanza tutaaruura entaama za Mukama, abantu bajunwa, bataaha omu kanisa, ekanisa eshemererwa, abantu baamara kutaaha omu kanisa, n'ebirikwetengwa by'ekanisa abantu babikora ahabw'okuba nibaba baine okusanyuka. Gashakwa Abdukarim Sengendo na Anita Tukuni. Mwebare munonga abashaki baitu b'amakuru. Twaza kugaruka twahumura nitwija naga eby'emizaano. It's true, Uganda. I am an end malaria champion. Yes, indeed. Farida Nakazibwe is an end malaria champion. If you want to be like me, sleep under the net every night. Or did you know that in Uganda, malaria kills 14 people per day? That is equivalent to a fully loaded taxi crashing and killing everybody on board. Uganda, let us chase malaria to zero and save lives. Sleep under a mosquito net every night. Become an end malaria champion for your family and your nation. Chase malaria to zero. Sleep under the net every night. This message is brought to you by the Ministry of Health. You can save a life. Omu bwire obu obw'akazigizigi, n'eky'omugasho munonga kumanya ebirikukwata aha magara g'obwongo bw'abaana baitu. Kyendeeza amahurire agu barikureeba ahabw'okuba nigabaasa kubatiinisa. Kandi oyegyendesereze oku orikugamba nabo ahabw'okuba nikibaasa kubateganisa. Oine kumanya ngu abaana baine oburemeezi bw'okuta oburuhe omu bigambo kandi obubonero bw'oburwaire bw'omutwe nibutwara obwire buraingwa kweyoreka omu baana. Gyezaho kumara akaire n'abaana baawe omu bwire obu obw'oburwaire bwa senyiga omu mwanya ogwehereire haakire buri izooba. Tayo omutima kumanya amagara g'obwongo bw'abaana baawe. Obutumwa obu nibukuhikibwaho aba Ministry y'eby'amagara hamwe na Japan International Cooperation Agency. Aleluya Jinga Tea Drink na Aleluya Tamarind Drink. Ebyokunywa ebi nibikundwa kandi binuzire, nibikorwa abakugu bonka aba Aleluya. Woba noyenda kuhangara n'amagara marungi, bironde omu maduuka hoona obyegurire. Nibikuhikibwaho aba Area Reflexology Health Solution and Nutritional Center. Ebirikukiraho teera esimu 0703 37 33 nari 0393 24 15 66. Amakuru ag'eby'emizaano, tiimu y'omupiira gw'ebigyere ya Kitara FC bwanyima y'ebiro bishatu byonka eherize kwetaba omu mpaka za Uganda Premier League erikuruga omu Big League hati eri omu kwetebeekanisiza okuhindura amaka gaayo okuruga omuri Hoima okuza omuri Masindi. Kitara ekasinga Kiboga FC na goolo 1-0 aharwakashatu okubaasa kurabaho okuzaana omu liigi enkuru ey'eihanga erikuza kutandika Okwa11. Omujozi namba 6 ye chance gye balina omupiira okujja mu box, wadde nga si balungi nnyo mu kutomera, era ttiimu Kitara FC eyasingire finals za FUFA Big League Playoffs orwakashatu orw'esaabiiti ehweire kuza omu mpaka za Uganda Premier League. Abeebembezi ba tiimu egi bari omu ntebeekanisa kuhindura obutuuze bwa tiimu egi kuruga omu disiturikiti ya Hoima okuza omuri Masindi. Kimwe aha nshonga eziri aha kugyemesereza aba Kitara kuruga omuri Hoima kuza omuri Masindi n'ahabw'enshonga y'ekishaayi kandi Godfrey Bamwenda ori purezidenti wa kiraabu egi yaagira ngu baamazire kuhandiikira FUFA aha nshonga egi kandi eshaaha yoona nibaija kutandika kutaayayisa emizaano yaabo omuri Masindi. We have a proposal for the first season tujja kubanza kuhostingira, we are giving in our proposal tukwenda kuhostingira Masindi as we organize ourselves. Twija kwesanga naitwe nitumaliira nitufuna home ground yaitu. Bamwenda aha ky'okuhindura amaka ga tiimu egi naagira ngu ti nshonga y'amaani beitu nikiija kubahwera okubongyera obuhagizi. In fact, when the match is in Masindi, it's as if it's in Hoima. When the match is in Hoima, it's as if it's in Masindi. Even if we locate a pitch in Buliisa, it's a regional team. It has no any impact of that. Kitara FC etwire neekozesa ekishaayi ekya Kiyaga Playground omuri Hoima ekitari aha mutindo gw'empaka za Uganda Premier League kandi omuri Masindi nibaija kukozesa ekishaayi kya Boma Playground. Bamwenda naagira ngu ekicweka ky'okubanza kya sizoni erikwija eya UPL nibaija kuba baakozire aha kishaayi kyabo ekya Kiyaga okukita aha mutindo. Kitara FC hati nayo okwegaita ahari tiimu ya Maida na UPDF aha tiimu ishatu ezirugire omu mpaka eza FUFA Big League kandi ezirikwija kuzaana omu mpaka za sizoni 2020-2021 eza Uganda Premier League. Hey, wagambye Ssenkaba tabiraba. Nibyo ebya Kitara FC. Tiimu eya Gaddafi FC yatangaza emigisha y'okurabaho okwetaba omu mpaka eza sizoni erikwija eza FUFA Big League bwanyima y'okushohoza Admin FC na goolo 4-0 omuzaano gwazanirwa aha kishaayi ekya Njeru Technical Center omuri Buikwe. Gaddafi hati yarabaho okuritana na San Siro omuzaano gw'akamaririzo ogurabeho orwakabiri aha kishaayi Njeru. Ngago amakuru ag'ebyemizaano twabasa kuhitsyaho kandi amakuru gaitu agashenshwire aho niho naza gahenderera beitu nitukusiima munonga okuguma naitwe aho twatandikira neza eshaaha. Amazina ndi Esther Ahurira, ninkwendeza wiiki erikwija ey'obusingye. Mukama akurinde. Omu kazaano aka, obuhabuzi bw'omuzaire nibwetaagwa. Someone to watch over me nekukibwa. Kaziire Red Tonic erikwigura enshekye n'emisi omu bakazi. We'll take good care of our grandson. We missed him so much. So muramanya ngu timurena tugende nima nti hapana mwijukuru turaza kuba turamureberera. So nga aba nabo baza kugira ngu barasa kuba hiine ei barenda kutorera basi omwijukuru bamureke na shwenkuru na mukaaka. Okay? Okay. Listen, Let's Dad. go then. Get ready to fall in love because when I was touring TJ around, he fell in love with me. Kare mwene turasa kugaruka tuze n'omurava ogundi murundi kuba nka ku naabire ndi nkahe oba nyine nk'emyaka nka 22 tija akambuga na kunwa yamberaho super glue yahendera.